couché sur la petite place au lever de l'aurore. La marcherie joyeux, bruyant, multicolore. Pêle-mêle étalant sur ses tréteaux boiteux, ses fromages, ses fruits, son miel, ses paniers d'œufs. Et sur la dalle où coule une eau toujours nouvelle, ces poissons d'argent clair qu'une âpre odeur révèle. Mylène, sa petite alidée par la main, dans la foule se fraye avec peine un chemin, s'attarde à chaque étal, va, vient, revient, s'arrête, aux appels trop pressants parfois tourne à la tête, soupèse quelques fruits, marchand de l'éprimeur, ou s'éloigne au milieu d'insolentes clameurs. L'enfant la suit, heureuse. Elle adore la foule, les cris, les grognements, le vent frais, l'eau qui coule, l'auberge au seuil bruyant, les petits ânes gris, et le pavé jonché partout de verts débris. Mylène a fait son choix de fruits et de légumes, elle ajoute un canard vivant aux belles plumes. Elle y débat des mains, quand, pour la contenter, la mère donne enfin son panier à porter. La charge fait plier son bras, mais déjà fier. L'enfant part sans rien dire et se cambre en arrière. Pendant que le canard, discordant prisonnier, crie pas son bec jaune aux treilles du panier.